Tumurigererie kiunga chinsebere togochaka neng'ana yogoichania korwa chinsemo chia bogita yogotoke gwadiariana ebunge ya Bonchari ase omugaka oyomo anyara kobaga gotoka gasire tukimubwae magiga yogobora ase amatuko atato nakoreng'ana amo no assistant chief we chinsemo echo okorokwa ase rietandabo nigaboria abamenyi babe no botera ore chingaki obotuki bagendete igoro yogoitwa kwa mugaka oyo mubiro yani gotoka kone chingoma chintindi chimioro gosichiga tabagana ko chimoro muna agotumanya omurikito Dipon Asanya Yekerero kia mayanda kurwase amate yo mugaka Andrew Onsare Mose ayamaega yo mubere oye gotoka ase nyumba yaye kotigeire chingoma chimioro incorpora para hotel oyo bonzase kaniga bugita nyagosira nyagoitwa ndugu yangu koru Jumatane iyo igoro ekere ndugu yae komugwati unabagende gasi egatogekana tayo agacha kumuri mwae muino gagense ya muino akanyora una tayo yosirire ndugu yane no bakubata no mugakone bakore gasi asubwa maso kuri mebisima aikirete kerachite gasi marago bagante imbare ngenere gasi agatema kumuri kumba gwete nyumbe ogenderia muino kumbe nwara Jabone keraso ke yu akorakani antigere chukumu rengera libane byirana nabikanga nichembwe nata kumuligi nabona boli abantu babere batatamatanga nali mata bankani bante itaro kanetimara wobo imo kana nyoro mumina kete muina nachaka komoeresa taliko igubuya yagera natali ko igubuya naminyo kana cha kuligerera ikaga nanyora no igoire ekene nanyora arambogete Omu assistant chief we sublocation ya Bogita Zebedeo Ntabo ngaikirana asege koreke iga Marieta ngoro Bogita Zebedeo Ntabo ndo mu assistant chief Bogita sublocation mugako oyo negosiro oyo omu maete buno muntu okore gasi yo kunya bisima tabu atimangana na muntu ase kenyoro no muntu we kodre gasi yaye kunyara konyore njira yayo ko menya o mana naikaiga na ligereria nanyora nabakire mioro nyagusira Andrew bwe miaka 50 nomo muruta bwati murugio inanyu metere kinu murugio yagasira ekera asira bone korekana enkore kabwata akatiga mangana inyu akaratiga menyere bye gatwajire ko munche nyome yanya ete nyari kaniti mpaka bono buna acha gutoka gakwete engana bono ibairirete abanyakenyero ko bano mu icano monene maiga yo kumira nege korabuneke ga asentunde ntangani anyway twasiriri ndo utatiga bono amakweli aye abeira ya pia franco maitinga inkikiamanyo degenge nya gotobera ga kurugisa tuichage ga gukorwa korwo bukimbisi buna tumenye gukorwo nonyana bo amate ye igani gobono yaboriria serikali na nene omumuroge gabwate ibintu bya nabwate ni wetalinke yani go kondise megondo bono tumatia sa kondise tetari go totebi gaki abare aba kondise tie megondo serikali etokonye especially assistant chief atokonya to rodere asa kondise megondo gatore gusine tokonye turaruski ne kurworo entomo tokonye rini bokurworo to mweneri Umugambi ni gobona baenekeria ya matego chikonyora oboene chinga kibono botuki bwachakire nabo igokuboria abanyakenyero ko babatoereru ega sia serikali no kolendo bogima bwa manya bantu na mahali abo igonga ekena kiegente kemo keri serikali itahakikisha kwamba mwenye ametenda hiki tendo lazima atawajibika sababu wananchi baba batoereru sengencho ekenege ntekebe wana tiko korwa sekenyoro Kolipoteria kitaseni kiao nambe yemo kia getembe kuro igase kenyoro kia Bogita igutoke meje wodi yaria na ibunge ya Bonchari county ya Kisii ilitiria na igonkoro kwa Dipon Asanya.